Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ абон сӕрмагонд ахуыртӕ сарӕзтой базарадон центр Алания Молл-ы. Сӕ нысан уыд, гӕнӕн кӕмӕн ис, ахӕм зынгсирвӕзтыты тыххӕй хи бахъахъхъӕнын. Бирӕ адӕмы цы ран вӕййы, уыцы бынӕтты уӕлдай цӕстдард фӕхъӕуы. Ахуыртӕ ӕдасдзинадӕн пайдайаг рауадысты. Адӕм сӕ разыйӕ баззадысты. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ йӕхи цӕстӕй федта ирвӕзынгӕнджыты сӕрӕндзинад ӕмӕ ацы сахатмӕ йе рмӕг равдисынмӕ цӕттӕ у. Райсомы фараст сахатыл ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ахуыртӕм цӕттӕ куыннӕ уыдысты. Базарадон центр Алания Молл-ы ӕрхъуыдыгонд таурӕгъмӕ гӕсгӕ ссыгъд супермаркет Стейтен. Хъахъхъӕнджытӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры дзӕнгӕрӕг скусын кодтой. Уыцы рӕстӕг хъӕугӕ техникӕ бынатмӕ сӕмбӕлд. Базарадон центры фӕздӕг уайтагъд апарахат. Ацы ахуыртӕ махӕн, куыд махӕн, афтӕ канд адӕмӕн дӕр тынг пайда сты. Цӕмӕй ӕцӕг уавӕр куы рцӕуа, цал бахизӕд, фӕлӕ уӕд уӕлдай тезгъо цӕмӕй ма кӕнӕм, мӕ алчидӕр зона, чи цы кусы. Мӕ зын уавӕры цӕмӕй йӕ сӕр ма фесафа ӕмӕ зондимӕ куыд архайа. Ёйт хӕсты ацы ахуыртӕ. Мах абон адӕмӕн бацамыдтам, хуыздӕр куыд кусгӕ у, кӕцырдӕм цӕуын хъӕуы, кӕцырдӕм лидзын хъӕуы, цӕмӕ кӕсын хъӕуы, цӕмӕй дӕхи цард нӕ, фӕлӕ де мбал цард дӕр фервӕзын кӕнай, уый тыххӕй. Азджын хуыссынгӕнӕн хӕтӕлы дыууӕ автоматикон асин ӕмӕ фӕздӕгцъирӕн машинӕтӕ. Уыдӕттӕ бахъуыдысты ахуырты. Афтӕ ирвӕзынгӕнджыты арӕхстдзинад дӕр. Адӕмӕй дзы архайдтой 65-ӕй. Зынгсирвӕзты фӕзуат бацахста 100 квадратон метры. Ахуыртӕ йӕхи цӕстӕй федта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег. Йӕ куыст баст у ӕдасдзинад ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг оргӕнтимӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ацы фарстамӕ кӕддӕриддӕр лӕмбынӕгӕй ӕркӕсынц. Куысты хорз хатдзӕгӕн уый аккаг хъомыс у. Органами управления Нӕ республикӕйы разамынддӕттӕг ӕмӕ хицаудзинады органтӕ адӕмы ӕдасдзинады тыххӕй ныридӕгӕн аразынц ӕппӕт мадзӕлттӕ. Сӕрмагонд цӕстдард уымӕ здахы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Ахӕм ахуыртӕн республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад ифтонг у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Сӕ дӕсныйады ӕндӕр хуызы уавӕр хъуамӕ уӕвгӕ дӕр ма уа. Ахуыртӕ базарадон центры фыццаг хатт арӕзт не рцыдысты. Бахъуаджы сахат ахӕм цауты адӕм хъуамӕ ма сӕфой. Базарадон центры генералон директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуырты хӕссынц ӕрмӕстдӕр зонындзинӕдтӕ. Адӕм ӕмызмӕлд кӕм кӕнынц, уым уыцы хӕс цард хъахъхъӕнӕг у. Абони ӕнгъезуй зӕгъун устур арфитӕ ракӕнун республики хецауадӕн, мӕнӕ аци гъуддаг ке организовать кодтонцӕ, уой туххӕй. Ма син арфӕ кӕнӕн. Уомӕй рахезгӕй ба МЧС-и сӕргълӕууӕгӕн дӕр мӕнӕ хатӕ рӕсугъд ке рауадӕнцӕ аци ученитӕ, уой туххӕй. Ӕнӕ ауӕхӕн уавӕртӕ ку уа, уӕд адӕм ауӕхӕн ӕнӕнхъӕлӕг уавӕртӕ, уӕд адӕм уодзӕнцӕ рӕвдзӕ еци хабӕрттӕмӕ. Цалынмӕ ахуыртӕ цыдысты, уӕдмӕ центры кусджытӕ ӕмӕ ӕрбацӕугӕ адӕм цымыдисагӕй кастысты ирвӕзынгӕнджыты арӕхстдзинадмӕ. Ныр ӕй хъуамӕ зоной, канд хи аирвӕзын кӕнын нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр адӕймаджы цардыл дӕр тох кӕнын хъӕуы. Ацы ахуыртӕ тынг дзӕбӕх сты, уымӕн ӕмӕ адӕмы дасдзинад ацы адӕмты къухтимӕ. Стыр бузныг сын ахӕм лӕг дзуры мӕ, уымӕн ӕмӕ алыхатт дӕр кӕм хъӕуы вӕййынц ӕмӕ сӕ куыст дзӕбӕх зонынц. Ахуыртӕ фесты. Ирвӕзынгӕнджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, пайдайаг сын кӕй сты. Фӕнды сӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы фыдбылызтӕ къаддӕр цӕуа, сӕ техникӕйы дӕр уӕдӕ арӕх куы нӕ пайда кӕной, уый. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.